О, а чаго цябе, Галя, не было каля аўталаўцы, а? О, табе Ой, проведать купила пришла. кілаграмчык. Хварэла я. А вон нам чаю папіць. Ой, добра. Я ўжо нічога. Нейкі дрыстун прабраў мяне і гемарой абастрыўся. Дык, ай, усё Ой, гэта нядолі. нервная, Галя. Усе нядолі, усе нядолі, слухай, дык уже і жыць не хацелася, не ела его, нічога не магу з'есці. Гэтак дрыстун, гэтак, ай, только з ведра не злазіў. Што гэта такое, ці гэта вірус які, ці ўжо, ці хвароба якая? А я табе вон навіну прынесла. Ну, Ці знаеш ты, Галя, бабы казалі наши, што удовы расійскія, у якіх гэтыя мужья на СВО, мужики на СВО пропали без весткі, так выступили с прапановай, каб дрон подлетаў да трупа, і калі труп цэлы, дык тады кідай гранату туды, каб оторвала што, а тады гэта што оторве, забірае на ДНК. Во, каб грошы плацілі. А боже, А то ж Расія не хоча ім грошы плаціць. Нялюдскае Прапаў, прапаў. ўжо нешта робіцца ў свеце. Як ужо гэтак можна? Ой, Кускамі, каб кусок прысылалі, слухай. Ужо яны здурнелі за гэты грошы. Ім яны і паказваюць па тэлевізору. Ім ужо не гэта не важна, што сын памёр ці бацька, ці хто, глаўнае, каб грошы далі. Во якія! Дзе гэта ёсць на свеце, каб бабы гэткія былі, не жалеюць сваіх. Як гэта А так? я, Галя, думаю, яны будуць целенаправленно целиться. Я думаю, а які яны хочуць кусок? Вот я, О, і я так думаю, Галя. я думаю, даже які яны будуць кусок прасіць, каб забіралі, бо сидят голодные, як у тым песні гэтай, помніш? И молодая не узнает, які у парня быў Ну, конец. так у вас фотографируют, да принесут, Галя. І Во. будуць яны ім Во, слаць якія гэтыя навіны, во. канцы. І на ДНК, глядзі, пойдзеце, ў хозяйстве прыгадзіцца. Ай, смеху варта. І смех, і грэх, але ж гэта ўжо нялюдскае нешта робіцца, слухай. Ну, якая прапанова, ай-яй-яй. Ай, давай я тебе хотела бы включать. Ой, я навіну Телевизор. принесла, так навіну, во. Ну, не кажи, я включу вот телевизор. Поглядим, то я не включала сегодня. Я не включала, нічога не чула. Пока плиту теплила. Плакала, ўсё плакала. А во гляди, ай, бо попалась сразу наши. Гляди, бо на заронок нешта даецца, слухай, может. Ну так кому нужна война? Посмотрите, что делается. Только-только наладился разговор. Только-только киевский режим начали по-серьезному давить, то есть принуждать агрессора к миру, и сразу взрываются российские корабли в Черном море, вообще на турецкой территории. А Европарламент выступает с резолюцией не допустить мира, воевать, воевать, убивать до последнего украинца, выцедить из этой несчастной страны всю кровь, заваливать и дальше русское наступление мясом, фактически детей и стариков, которых там отлавливают как дикий скот. Не хотят. И все тут. Гэтак візжыць, вон, глядзі, як будто яму тоже нешта оторвала, там прычындала, глядзі, як даецца, злы які. Ну, Так яму і ДНК не надо рабіць. Во, слухай, што кажа, ці чуеш ты, ну? Якая сабака кажа, што гэта ўжо Зяленскі ваяваць хоча, што это кіеўскі рэжым мясом закідваць. Это ж Европу каціць, гэта ж Путін сказаў, што будзе ваяваць з Еўропай. Так Ну, гэта, Галя, мусіць, яны прымушаюць, я чула, гэтага Зяленскага, каб ён сказаў «да». Ну дык А вот. ён нешта не хоча, во. Ну да, конечно, где ж он будет свою земельку отдавать. Украинцы не такие, яны за свою землю, за свою краіну грудями станут. Гляди, сколько годов вон змагаются. Слухай, а ён уже кажет уже, что Европа хочет воевать. Дурань ты які. Ай, матка ты боска. Путин же ж хочет воевать. И он же ж сам заявил. Ну, за. Россия ж там всю жизнь воевала. Яны ж не знают, ніякіх целей были нема. Только война одна. Яны всю жизнь воюют. Ну, и мясом, кажет, закидывают. Дык вот только что ж вдовы гэтые кажут, что мясом закидывают. Это расейцаў гэтых на убой отправляют, закидывают. Усё пераначуць наадварот, слухай. Ну, во як пераробіць з ног на галаву, з галавы на ногі паставіць і гэтак воююць. Конечно, Ну. Галя, яны будуць за сваю зямельку. Глянь, якая Украіна, краіна прыгожая, ага. І мора ёсць, і горы ёсць, і вінаграднікі ёсць. А Усё гэта, ёсць. ну, а я думаю, Ниночка, гэтай России, на хулера вам территории, на хулера вам гэты Донбасс, ну, ці у вас сваіх нема, глядзі, сколько гэтага вугля ў той Воркуце ёсць, дык там Воркута жывець разбомбленая, показывали горы, чым гэта Украіна, только стаяць гэтыя столбы, як пасля вайны, ну, і шахты гэтыя угольныя ўсе закінутыя, на хулера табе той Донбасс, ну, за чаго? Сваіх, Не сваіх, могуць вот, у сваім ну, двары, дзе ў сваім агародзе гэты парадак зрабіць. Гэта просто гэтаму дурню, гэтаму маньяку ваяваць надо, і ўсё. Усё Ён ў будет бур'яне. ваяваць. Ну, Вунь гэты, я казаў, у манькі гэты зять набожчык на Россию едзе, да кажа, ўсё ў баршчавіку гэтым. Мы тут з ім боремся, а там усё. Ну, ён же ж будет казаў, ён будет освобождать русскоязычных. Едьте, твою мать, ну ён будет освобождать. Забяры ты своих гэтых русских и звязи ў сваю Сибиру, место ж тебе до хулера. За гэтыя грошы, што на вайну тратишь, дамы ім построй. І ўсё, і добра, во, і освободишь своих русских. На хулера ты туды ідзеш, ну, русских ён. Усюды іх русских до хулера. Дык ідзі вон на Германию, так он избирается, пойдет вон на Европу, скажет, тоже пойдет русских Хоть бы не освобождать. дожить, Галя, хоть Ну, бы не а дожить. гэтыя русские сидят у Европе и Путина хвалят. Домой едьте, правда что? Сидят, выходят, мы Россия, живете у Европе усюды, а ён крычыць: «Я за Россию». Ну, так и едь ты у свою Россию. Едь у Россию, Ну, чаго ты там Ай, сядзіш? вон я. А у нас, Галя, сколько их уже? Ай-яй-яй. Ой, гэтых наехала, наехала, казалі, у санаторыях усюды, і кватэры, казалі, выкупляюць, вот что. Як собак скоро будуць. А яны ж усе пальцы веером: «Мы русские, подчиняйтесь». А мы уже белорусы А, другого ну, сорту. Конечно, ну. для іх усегда. Вот, Говно. глядзі, я вот читала, гэты прыехаў шаман, глядзі его. Але ж отменили, малайцы наши не пошли. А концерты ў Брэсце, Гродно и Гомеле не просто перенесли, а отодвинули на целый год. Ой, Во. Причины не знают. Кажуць, что билеты никто не берет, уже не могут А собрать. кажуць, а казалі, Галя, я чула, мусіць, бабы казалі, што на яго было пакушэнне. А, Готовілася. с четырех позиций я у батька полно показал, не? Так я вот думаю, Галя, мусіць, обосраўся. Так на целый год аж. Ой. Ну, дык пэўна ж абасраўся, гэта ж Мязуліна яго і казалі, што ён у туалеце песні пішаць, каб на месте ўжо там. Говном. Каб обосраться, калі што, сразу не надо было несці. У Белгороде отмянили, казалі, што ж ужо украінцы бомбануць, так ён ужо А, забаяўся. вось казалі, вот, ну. калі ён будзе гімны пець, дык тады дадуць. Ну, дык Ну, можа ж, опять обосраўся. Дык можа ж і до нас за гэта отмянили, што боится, што прыедзе до нас і у нас бомбануць. Ой, Ну, варта Галя, было нас же говно. помнюць як партызанскую краіну. Але я думаю, што калі нашыя білеты не бяруць, то хоць тут малайцы хадзілі на гэту Бузаву, на ўсё, хоць на гэтага дурня ідуць, дык ужо дзякуй Богу, што нашы паразумнелі. Глядзі, што. Ай, опять попалася на яго. І тут даецца ўжо, ну, уже з другога каналу нейка, а тут ужо пра што даецца. А еще в Беларусь пойдут миллиарды, арабские инвестиции. А что это значит? Ведь шейхи не благотворители. Но они знают, что здесь тихая гавань, что власть здесь крепка и надежна, как слово Лукашенко, и не будет никаких изменений, что здесь не будет войны, что сюда можно вкладывать. Это не пиратский Запад, не это проклятая Тартуга, где воруют чужие бабки. Это будущее человечества, и в него надо вкладывать нефтедоллары. И опять же, не просто как в офшор, а в развитие, в дома, в кварталы, в строительство. И все это для нас, для белорусиков. Вот какой улов батька везет домой. Ну, во, глядзі, ну і тут же ж пиздит, ну. Глянь, Прости Галя. мяне уже, А боженька, можа, за мой а можа язык. і праўда. Ну, як праўда, ну? Інвестыцыі будуць. Якія інвестыцыі? Грошы паехаў свае хаваць у другое месца ўжо. Галька, а можа, будуць вон інвестыцыі? Там жа ў Амане кожнаму чалавеку даюць. Можа, і нам дадуць, га? Дадуць і дабавяць табе яшчэ. Яго з Эмаратаў з гэтых выгналі ўжо, гэтых з арабскіх Эмаратаў. Грошы забраў, павёз туды хаваць. Вот чаму ён паехаў туды. І там, яка будуць, казаў, для беларусікаў, кажуць, каб ты прываліўся, ён там будзе яшчэ рэзідэнцыю адну строіць. Кажуць, ужо турыстаў. Дзе ты видела, каб ён турыстаў свае пускаў дворцы? У Сачах построю, дык што, туды паедзем, а тут так, а там будет зимняя, а тут во летнюю сабе А я строіць. помню, калі, Галя, казалі, што Дворец Рэспубліку ў Мінску для ўсіх. О, думала, з'езжу, пагляджу. З'ездзі, паглядзі, ці Ай. пусцяць цябе там у той Дворец Можа, і Рэспублікі. пусціць, Дурня можа, ты надо кусок, ну. написать. Для беларусікаў паехаў дагаворвацца. Каб ты ўжо абасраўся, той дурань, А я, кажуць, Галька, ну, усю нешта нам толку табе того Аману, толку будзе. А я, Галька, усю ноч думала, усю ноч думала і плакала, Галя, о, нема, назад не вярнуся. А калі яго попросят там руководить, а? Ну, хай бы заставаўся, ну. Галька, я его песню вспомнила гэтую, ты Якую? помнишь? Ну, якую? Опустела без тебе земля. Ох, як мне несколько деньков прожить. Ирка, стихни, я не могу сейчас. Мне так этот геморрой болит, и я еще басусь сейчас со смеху. О, у нас уже и там и ливни, и листва падает, у нас уже белые мухи, а батьки нема. Во, як гора. Поставьте вы лайки Нинке за песню и напишите комментарии. Ці грустите вы по им. Я дык вот ни капельки не грущу. А я так грущу, так грущу. Всю ночь не плакала.